Ih hnoi se 2019 hnyangx, gih hoic hnyangx, jih hlaax 27 hnoi. Maaih daaih camv muoz-doic nor gorngv taux yie mbuo naaiv Da'gaang deic gorngv maaih mienh haih daav nyaanh, daav jomc, daav nqoqc nzaeng, daav la'kaux. Ninh mbuo heuc yie ziux deix naaiv video faaux mv dauh baeqv, mv dauh mienh daav nqoqc nzaeng naaiv bun mbuo mangc gaax. Yie zungv laengz zingh camv ninh mbuo waac. Ih hnoi yie mingh ziux taux mv dauh baeqv nyei biauv mangc gaax, ninh biauv se yiem haaix dorngx, ninh mbaeqv haaix dauh, mbuo yietc zuangx Iu-Mienh lomh nzoih juix jienv yie mingh mangc gaax oc. Mv bung se mbuo yiem hei bung se daaih mbiaauc naaiv se mbiaauc mv deix ndau. Yie mbuo heuc gorngv heuc zoux ngaav mbaa. Mv buoqv ndau se ninh mbuo janx-zei ninh mbuo maaih mbi huoc. Mv kang se faaux jiex loz-laangz. Yiem hei bung daaih, mbuo yiem huaav bung wuov bung daaih, daaih taux mv ndau, janx ninh mbuo maaih huoc naaiv, baeng zaqc cuotv mv huaav bung naaiv, gorngv heuc nyaah văn hóa thôn, jiex mv bung. Mbuo yangh naaiv mingh oc. Mbuo daaih taux mv ndau, mbuo yangh mv diuh jaax-caax njiec ndiev, gorngv mingh huaav Nangh Baqv wuov bung. Ninh baeqv nyei biauv se dongh ndau ndiev maengc norm naaic. Biauv yiem naaiv oc. Mbuo la'zoih mangc gaax ninh, ninh se yiem biauv fai mv yiem, ih hnoi duqv ninh zoux fai mv zoux. Ov, ga'nziex hnoi baeqv mv zoux nor zoux oc. Yie daaih ziux diqv dien bun muoz-doic ninh mangc gaax. Ov, biauv loh baeqv aac. Mienh maaih taaih camv muoz-doic maaih deix yiem huaav bung nor gorngv heuc yie ih hnoi daaih ziux deix baeqv maaih daav nyaanh naaiv, daav mbu'ndoqc nzaeng la'haaix deix bun ninh mbuo mangc naaic. Yie daaih ziux deix bun ninh mbuo mangc oc baeqv. Baeqv ih zanc meih daav haaix nyungc? Yie daav deix mbu'ndoqc nzaeng hnangv. Mbu'ndoqc nzaeng. Muoz-doic daav mbu'ndoqc nzaeng. Maaih deix daav jomc, maaih deix daav sieqv la'kaux. Baeqv, ih hnoi naaiv se zih hlaax 27 nor hnoi naaiv zungv maaih daav se daav ndiouh fai? Naaiv daaih haaix zanc zungv maaih daav ndiouh hnangv, mv tiux haaix hnoi, mv tiux haaix zanc daaih maaih. Suốt ngày có khách daaih hnangv. Biauv aac. Ih zanc ih hnoi zungv maaih taaih camv muoz-doic ninh mbuo daaih mangc naaiv nyaanh oc. Mangc gaax mangc duqv horpc lorqc, ninh mbuo zungv maaiz zungv gan longx nor. Baeqv maaih naaiv maaih camv nyungc oc. Camv deix. Deix se jomc. Deix se mbu'ndoqc nzaeng norm hiunh la'haaix deix. Norm hiunh ndung caux norm hiunh zic caux norm nzaeng baengh. Gorx, ih hnoi gorx maaih daaih taux dauh baeqv nyei biauv se maaih deix haaix nyungc fai zoux haaix nyungc fai? Daaih mangc gaax dauh baeqv nyei zoux nzaeng haaix deix, la'kaux deix nongc norm baav. Mbuo yiem mv ndau Da'gaang deic fai yiem baeqc norm dorngx oc? Yiem huaav ndau jiex yaac fongc. Huaav ndau jiex ndau Sueix Touh, saa Sueix Touh oc. Mbuo daaih taux naaiv mbuo nongc duqv haaix nyungc oc fai mv gaengh? Mangc mbuo buatc horpc mbuo hnyouv fai mv horpc? Mbuo se haiz dauh baeqv ninh nyei mienh gorngv camv ninh daav daaih benx fai mv benx fai haaix nor dorngx mbuo yaac hiuv duqv daaih mbiaauc naaiv. Muoz-doic nor camv mbuo ih hnoi mbuo daaih oc. Mbuo nor gorx camv oc. Deix se loz-nyaanh, ba'lienh nyaanh cien hov naaic. Mangc gaax mbuo nzoih mienh camv, Iu-Mienh camv muoz-doic naaiv. Mbuo jomc taux nongc nongc taux lorz, gorngv mbuangz la'haaix deix lorz mbuo daaih taux naaiv naaiv. Heuc nyei Faanh Fuqv Nquenh yiem naaiv Da'gaang Siec, Sapa Nquenh, Lào Cai Sengv, Việt Nam Guoqv naaiv. Mbuo ganh ninh nongc haaix nyungc zungv maaih naaiv, ninh ganh nyei buoz-dauh ninh daav daaih. Mv deix se la'kaux aqv. Yie nor, meih zorqv mv bung aqv, daaih zuqc an bung. Naaiv haaix hnoi se zungv maaih mienh daaih jouh taux ninh gan zoux gan daav la'haaix deix. Daav ndau jauv-waanh yienx cien, mbu'ndoqc nzaeng, la'kaux la'haaix deix zungv maaih daav. Hnangv ih zanc naaiv mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo zoux daaih jienv naaiv mbuo mingh ndau zoux se jaa haaix deix mbuo houh saeng nyei, nor sieqv dorn zungv oix hec oc. Hnangv baeqv maaih naaiv ih zanc naaiv yuoqv aqv, mbuo gorngv jaiv nqoi naaiv li mbuo kungx zoux aqv, mbuo zoux liuz mbuo laangh jangx yaac gaatv ndiev. Hnangv naaiv hitv aqv, jangx wuov se liuz zuqc li zoux, zoux nqoi yuoqv naaiv hitv, naaiv zuqc 12, 11, 12 dingh maaih dangv hingh aqv, baeqv ninh zuqc jaiv nqoi li ninh zoux. Janx yaac gaatv ndiev lorqc aqv.